Pamiarsa, Polres mawali nglaksanayang Operasi Zebra ngawit tanggal 24 November warsa 2022 kantos kalih wuku pungkuran. Operasi inucap wantah matetujon antuk nangiang kahanan sane trepti, ngwetuang kaslametan miwah lalu lintas mamargi antar. Operasi Keamanan, Ketertiban, Keselamatan, dan Kelancaran Berlalu Lintas antuk sandi Operasi Zebra Agung warsa 2022 kacihnayang antuk nglaksanayang apel bersama magenah ring Mapolres Badung. Apel kamiletin olih lembaga sane mapaiketan antuk nyokong pamargi Operasi Zebra Agung inucap luire TNI miwah Dinas Perhubungan. Operasi Zebra Agung sane kakawitin tanggal 24 November kacihnayang antuk penyematan pita biru olih Kapolres Badung AKBP Leo Dedi de Fretes. Kita akan mengevaluasi nanti setiap minggunya, menekan angka kecelakaan maupun menekan fatalitas akibat kecelakaan, yaitu meninggal dunia. Sehingga diharap dengan operasi cipta kondisi ini melalui Operasi Zebra Agung 2022 ini dapat terwujud Kamseltibcarlantas. Anutin data hasil penegakan hukum Satuan Lalu Lintas Polres Badung, salami bulan Januari kantos bulan Oktober warsa 2022, kauningin wenten pamurug lalu lintas langkungan 11.000 diri pamurug, raris tilang langkungan 3.000 diri, saha teguran kauningin langkungan 7.000 diri. Asapunika taler indik kecelakaan lalu lintas katureksain wenten 137 kasus tur 51 krama sane seda. Kaaptiang malarapan pamargi Operasi Zebra Agung warsa 2022 inucap, wilangan kasus punika sida katedunang. Ngenenin pola Operasi Zebra Agung rauhe mangkin wantah ngulengang antuk peringatan edukatif saha preemptif. Tilang manual sampun kawangdeang tur kagentosin antuk nglaksanayang tilang elektronik. Rai Swantara, Bali TV.